Buenas tardes, amigos, amigas. Les traigo un video. Creo que es muy importante también. A mí me ha pasado en mi van. Tengo este ruido. Oiga este ruido. Cada vez que uno da vuelta al volante o al wheel driver, como le llaman, oye ese ruido. Bueno, ese ruido todos pensamos que es aquí, ¿verdad? Esta parte, porque ahí es donde hace el ruido. Es lo que pensamos, que el ruido viene de aquí. Pero ya descubrí, tal vez otros ya lo hayan hecho, pero pues eso me toca descubrirlo a mí, porque también yo no lo sé. Y traté en mi van y me funcionó. Oiga, este carro hasta llora aquí. Bueno, vamos a ver qué pasa. Aquí está el detalle, ¿verdad? El ruido no es de aquí. Vamos a abrir la puerta y vamos a ver. El ruido viene de esta parte. Aquí donde está el pedal del freno, el ruido viene aquí, que es la barra que viene del volante. O sea, cuando uno mueve, ¿se alcanza a oír el ruido? ¿Ya entendió por qué? Le digo. Bueno, es ahí abajo donde está el acelerador. En medio es la barra que atraviesa el volante. En sí el ruido no es de aquí. Aquí no tiene nada que ver con la bolsa de aire, nada de esto. El ruido viene aquí, en esta parte. Bueno, vamos a probar. Vamos a ponerle un poquito de líquido, de un lubricante, y vamos a ver si en realidad es eso. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Oiga, me gané un premio Nobel en esto, ¿no? Usted ve el sucio, todo el sucio que se acumula aquí. Aquí por falta de grasa. Mire, aquí está el sucio. Se acumula todo esto. Claro, se va aquí adentro. Y pues la gomita es la que está rozando con el... Tiene una goma aquí. Y es la goma que roza con la... Y es el que hace fricción. Es lo que hace ruido. Disculpe que se mueva mucho la cámara, pero pues... Ruben is in the office. What? Ruben is in the office. Okay, I'll call. Thank you. Alright. How are you doing? Good. This yours car? What? This yours? No, my, this, the next Oh, the other one? No. Ah, it's him. Bueno, estamos tratando eso. Yo creo que sí se quitó el ruido, ¿verdad? Ya no tenemos ruido. Así es que ya sabe el problema, el detalle cuál es. Muy fácil, pues me costó trabajo encontrarlo, pero ya. Recuerde, el ruido no viene de aquí, es aquí abajo, ¿eh? La barra del volante es donde estaba el ruido. Y bueno, el dueño va a quedar súper contento de este carro. Qué bueno que ya le encontramos el detalle. Esto le pasa a todos los carros. Bueno, si usted tiene ese ruido que le molesta tanto cuando mueve el volante hacia izquierda, derecha, y va manejando y no lo aguanta, ahí está el problema. Espero que les sirva a todos. Bueno, denle un like, hombre, inscríbase, algo pues muy positivo para este ruido que molesta mucho, ¿verdad? Bueno, mi nombre es Delfino Rodríguez y espero que vean este video. Y pues inscríbase a mi canal, que poco a poco vamos aprendiendo siempre algo. Hasta la próxima.